На каменку клала. Да дай жа мне, Божа, каго я думала, да дай жа мне, Божа, каго я думала. Я сабе думала хлопца маладога, а мяне аддалі за дзеда старога, а мяне аддалі за дзеда старога. Памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу, памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу. Ай-яй-яй, а як аддавалі, то мне так казалі, абы мая доня дзеда шанавала, абы мая доня дзеда шанавала. Я деда шаную, шанаваць і мушу. Памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу, памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу. Памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу, памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу. Ай-яй-яй, вазьмі дзеда душу, дай павесь на грушу, да дай старым знаці, як маладых браці, да дай старым знаці, як маладых браці. Ну вот так. Памажы мне, Божа, вазьмі дзеда душу, памажы мне, Божа.